Przedłużający się pobyt w Katmandu zdążył przyzwyczaić mnie do całkiem wygodnego życia. Co tu się dzieje? Kiedy nadchodzi dzień wylotu, już sam samolot narodowych linii kraju, do którego zmierzam, postanawia błyskawicznie wyrwać mnie z nadmiernego poczucia komfortu. Samolot dość stary i ciągle fruwa. To znaczy się niezawodny. Tapicerka w tym samolocie jak w starych wagonach PKP w latach 90. Nasza stupa na górce. Do kibla chciałem iść. Jeszcze takich cudów w samolocie nie wiedziałem, żeby z rozjebanym kiblem sobie fruwał. Tutaj powietrze jeszcze lepsze widzę. Mleko, mimo że nie ma żadnej chmury. Po 1,5 godziny lotu zza smogu wyłaniają się posępne zabudowania czwartej co do wielkości metropolii świata. Miasta większego niż Londyn i Nowy Jork razem wzięte, o którym mimo tego mało kto słyszał. To stolica Bangladeszu, Dhaka. Przyznam, że trochę się zasiedziałem w Katmandu, aż zapomniałem, że jestem w podróży. Ale zaraz sobie przypomnę, coś mi się wydaje. A raczej Bangladesz mi przypomni. Ja pieprzę, tu jest 60 stopni chyba. Ło, jakie pancerne tuk-tuki tutaj mają. How much to Ramna Park? Ramna Park. Ramna. Ramna. How much? Ramna Parke. Yeah. Chalen. How much? Money. How much? 6. 5. 6. 5. No to nie. A, czyli jednak 5. 5? 5? No. 5, yeah. Trochę te okratowane tuk-tuki sprawiają wrażenie, jakoby nie był to najbezpieczniejszy kraj. Prawdopodobnie jest to słuszne wrażenie, ale z drugiej strony w Indiach są nieokratowane. A gdyby tak były, na przykład okratowane, to może miałbym plecak jeszcze. Ulice Dhaki służą głównie do tego, żeby ludzie mieli gdzie postać w korku. Bo przemieszczaniem się trudno to nazwać. Mapa pokazuje, że do miejsca docelowego powinniśmy jechać 16 minut. Jest godzina 16:50. Dobrze, że przynajmniej sam pan zaoferował, że możemy sobie zajarać, bo myślałem, że mnie za to tutaj będą gonić, bo jest to ich święty miesiąc, nie powinno się tego robić za dnia. Ale pan to jak widać ma w dupie, ja tym bardziej. I dobra, teraz zobaczmy, ile czasu zajęło nam przejechanie teoretycznie 16-minutowej drogi. Jest godzina 19:16, czyli masakra. Ale poza tym to miasto to sprawia o wiele lepsze wrażenie niż Indie. No, ja wiem, że to może nie jest akurat najwyżej zawieszona poprzeczka, ale spodziewałem się, że tutaj będzie podobnie, natomiast nie jest. Zdecydowanie na plus dla Bangladeszu, ponieważ jest tutaj bez porównania czyściej. W ogóle jakoś tak przestrzeń jest zaaranżowana bardziej po ludzku, że są normalne chodniki, jakieś takie sklepy zadbane, budynki nie rozpadające się w miarę. Są też rozpadające się, ale generalnie widać, że ktoś tutaj z mózgiem dba o to, żeby to jakoś to wyglądało. W ogóle nie chcieli mnie przepuścić na lotnisku, nie chcieli mi wizy wydać, bo zabukowałem nocleg w obiekcie, który się nazywa Homestay 3.
And pass it again. Yeah, please. And Hi, ale customer. okay. Thank you very much. No i teraz przeszukanie. Gdzie się ukryły jakieś robaczki? Aha. Okej. No nawet w polsku to wygląda. Nie ma klimy, przecież tu umrę. Ale co, w sumie nikt nie mówił, że będzie, to moja wina. Leje się ze mnie. Leży w kałuży potu, no to po prostu coś niesamowitego. Takiej sauny to w życiu nie doświadczyłem. Prądu nie ma, wiatraki pogasły. Kurwa. Trzeba się stąd ewakuować, bo tutaj się nie da wytrzymać. Z całą sympatią do niejakiego Homestay 3, który okazał się całkiem przyjaznym miejscem. Wynajduję na Airbnb kawalerkę z klimatyzacją, żeby przywrócić mózg do jakiejkolwiek używalności i przez resztę dnia nie bełkotać do kamery. Spałem może z 3 godziny. O i tak, póki co przychodzi nam oglądać Bangladesz tylko zza krat tuk-tuka pancernego. Jaka autostrada. Ej, patrzcie jaka dzielnia w ogóle, gdzie mnie wysadził. No, Europa. I to gigantyczne osiedle to jest. Co to? Jak dworzec PKS w Kielcach. Hello, I'm looking for the building 1F. Booking now? Yes. Hello. No, trochę lepiej to wygląda. Ale nie zgadniecie co? Prądu nie ma. Więc mogę sobie mój klimatyzator wsadzić w dupę. A tu podobno jest supermarket, gdzie się właśnie udam na zakupy. Jaka modna marka. Drogie panie, ja wróciłem z zakupów. Prąd nie. No dobra, jednak mam inny pokój. Co się okazało, że jest prąd, tylko mi dali po prostu pokój ze zjebaną instalacją. Co odkryłem ciekawego? Patrzcie, otóż tutaj jest normalny, regularny slums, w który wrzynają się te apartamentowce. Bangladesz to najbardziej przeludniony kraj świata. Liczba ludzi przypadająca tutaj średnio na każdy kilometr kwadratowy jest największa na świecie, nie licząc jakichś państewek wielkości boiska piłkarskiego typu tam Monako czy Singapur, ale z takich państw, w których nie da się przejść z buta w ciągu jednego dnia, to w Bangladeszu gęstość populacji jest zdecydowanie największa. I wybrałem sobie idealne miejsce, żeby wam o tym opowiedzieć. Bangladesz jest krajem dość ortodoksyjnie muzułmańskim, a właśnie trwa Ramadan. Taka usługa pana właściciela to kosztuje w ogóle takie grosze, że nawet nie targuję się z nimi, tylko płacę tyle, ile mówią od razu. Pewnie dałoby się zbić o połowę, ale gościu sobie żąda na przykład 40 taka za to, żeby mnie przewieźć z 4 kilometry i w tym upale, no to musi być niesamowicie przyjemna praca. No, gdzie ja się będę jeszcze z nim targował? No dajcie spokój. Już na samym początku Dhaka zaskakuje mnie warunkami nie tylko w nowym mieszkaniu. Polecona mi sieć kawiarni oferuje taki standard, że gdyby świadczyła swoje usługi w Polsce, to pewnie wielu z nas szybko zapomniałoby o istnieniu jakichkolwiek innych. Nie wiem, czy może to wygląda, jakbym ja jakoś próbował znajdować takie miejsca specjalnie, ale nie, ja po prostu śpię w jakimś miejscu, które akurat znalazłem. Przyszedłem zjeść do jakiegoś miejsca, gdzie akurat w dupie mają Ramadan i mają otwarte. I one tak wyglądają, no to taki Bangladesz znam póki co. Przepraszam. Co, mam to pobrudzić, żeby było inaczej?
Ale to jest dobre. Czekolada taka prawdziwa, w środku nie jakieś masa czekoladopodobna. I ten syrop wiśniowy. Może rzutem na taśmę uda mi się zdążyć na uroczystości, które dzisiaj się odbywają, a polegają one na tym, aby się nażreć, ponieważ dzisiaj przypada ostatni dzień Ramadanu i po zachodzie słońca, który nastąpi już rychło, wszyscy ruszą elegancko ubrani, w przeciwieństwie do mnie, bo nie znalazłem pralni, żreć i pić. Tam na horyzoncie widać, jak zbierają się czarne chmury, ale widzę, że jedzie jakiś ten tuk-tuk. Pojedziemy nim, czy nie? Macie 3 sekundy na odpowiedź. Jest szansa. How much to Old Dhaka? Old Dhaka. Old Dhaka. Old Dhaka. Ramna Park. How much? 1000. No. 500. 500, my friend. 700. No, 500. It's 500. 6, okay? 6. Okay. I udało się rzutem na taśmę tuż przed zachodem słońca, a właściwie w momencie zachodu słońca dotrzeć do starego miasta w Dhace, która to Dhaka jest jednym z największych miast świata. Liczy sobie około 23-5 milionów, nikt dokładnie nie wie ilu ludzi, a mimo tego poza Bangladeszem prawie nikt nic nie wie o tym mieście. Jezu, jakie błoto tu jest, deszcz spadł, ale to błogosławieństwo, bo wreszcie się nie gotuje żywcem na ulicy. O, pan się też przygląda. Dzisiaj, kiedy tutaj przyjeżdżam, podobno nie jest tłoczno, bo z okazji święta, które się dzisiaj odbywa, wielu ludzi wyjechało poza miasto. No faktycznie, da się przejść, więc jest okej. Co to jednak za święto? Dzisiaj kończy się, proszę Państwa, Ramadan. To znaczy, że będzie można zeżreć normalnie na mieście, bez czekania na zachód słońca. Wszystko będzie czynne i moje życie stanie się o wiele lepsze, podobnie jak ich życie. Dlatego dzisiaj będą świętować, żreć i się bawić. Pan mi zaoferował, żebym sobie usiadł. What is this? Where are you from? From Poland. Poland? Poland, yeah. Thank you very much. Pan poczęstował mnie soczkiem świeżo wyciskanym z pomarańczy i trzciny cukrowej. Bardzo dobry. How much? The juice. How much? No. Oh, thank you so much. From Bangladesh. Yeah. Thank you so much. Have a good night. Fajni ludzie w sumie. W ogóle spodziewałem się, że ten kraj będzie koszmarny. Póki co koszmarna była tylko temperatura. I w sumie co? O ile mnie nie spotka jakaś przykra niespodzianka jeszcze, co zawsze jest możliwe, to bardzo pozytywnie oceniam ten kraj na ten moment. Aż jestem sam zaskoczony. Z tego rozgardiaszu chyba zapomniałem w ogóle wspomnieć, jak się to dzisiejsze święto nazywa. Otóż jest to święto Eid. Ale od czego mam niezawodny, wszechwiedzący głos z tła, który już na pewno wszystko wam wyjaśnił. Prawda, głosie z tła? Gówno, prawda, ale mogę to zrobić. Dzięki. Otóż święto Eid al-Fitr obchodzone jest przez muzułmanów z całego świata. Rozpoczyna się o zachodzie słońca wraz z końcem Ramadanu, czyli świętego miesiąca w islamskim kalendarzu, podczas którego wierni poszczą od świtu do zmierzchu. Wraz z początkiem Eid ludzie ruszają na ucztę zwaną Iftar. Trwające przez kilka dni święto uznawane jest również za czas przyjaznych gestów,
czego już zresztą mieliśmy okazję doświadczyć. Pan, jak widać, w bardzo świątecznym nastroju, a ja poszukuję miejscówki, która została mi polecona. Problem jest takiego rodzaju, że miejscówka, której szukam, wiem jak się nazywa. Znaczy, jak brzmi jej nazwa, Beauty Lakci and Faluda. Tak się nazywa. Tylko... no właśnie. Beauty Lakci. Thank you very much. Beauty Lakci and Faluda? There. Okay, thank you very much. Is this Beauty Lakci? In here. No przecież, że Beauty Lakci. Napisane jak byk. Ja debil szukam po omacku. No to na co byście mieli ochotę? Wnikliwie zapoznawszy się z menu, wybrałem biryani. Jest ok. Nie najadłem się, powiem szczerze. To mnie kusi, tylko że to jest już biegunka 1000% pewna. Taki tu dostałem placuszek z przepięknie, apetycznie wyglądającą krówką. To chyba jutro dzień z głowy, ale... What is this? Mahana. A oto jackfruit, największy owoc świata, proszę Państwa. Jeden ze sloganów, które przeczytałem w przewodniczku jakimś tam w internecie w Bangladeszu, głosił: przyjedźcie tutaj, zanim dotrą tutaj turyści. Czyli macie jeszcze jakieś 100 lat. Ale to wszystko dobrze pachnie tutaj. What is this green one? Minty type. Minty. Po krowim rozczarowaniu postanowiłem wziąć sobie jeszcze takiego szaszłyczka z kurczaka dla testu. W smaku jest chyba najlepszy z całej dzisiejszej oferty. Nie widziałem tu jeszcze od wylądowania ani jednej osoby, która nosiłaby jakiekolwiek znamiona bycia obcokrajowcem. Yeah, thank you. Have a good night. From Poland. Poland. Poland, yes. Hello. Which country? Poland. Poland. A, dzień dobry. Gościu tutaj, odszedł na chwilę, ale sprząta generalnie te kanały i później te śmieci wynosi. Fakt, że pewnie wynosi je niezbyt daleko, ale robi to, przez co ulica jest czysta. Teraz nie jest bez błoto, no ale to też trudno. To jest takie paskudztwo nasączone tłuszczem, cukrem. Już znam to z Indii. Bashundara. Yeah. Loxi. How much? 400. Okay. Pan mnie tu zwerbował do tuk-tuka, zamknął w klatce i gdzieś się poszedł. A teraz będzie pchał, bo to nie ma wstecznego. Dobra. Okej. I do klatki z powrotem. Podobnie to wizualnie wygląda jak w Indiach, ale nie spotkałem tutaj ani jednego bezdomnego tutaj w tej dzielnicy starej, tym bardziej w nowej. Jedna tylko starsza pani zażebrała ode mnie przez chwilę. Potrafią sprzątać śmieci i nie żebrzą i nie ciągną mnie za rękawy, czyli można! Klatko, ruszaj!
I oczywiście w Dace bez trudu znajdziemy gigantyczne slumsy i wszelkie zło tego świata. Różnica polega na tym, że tutaj takie miejsca musimy mimo wszystko znaleźć, podczas gdy w Indiach trudno znaleźć jakiekolwiek inne. A może po prostu za długo byłem w Indiach i teraz niewiele mi potrzeba do szczęścia. Mocne wrażenie, jak się siedzi tutaj z klimą, internetem, lodóweczka, telewizorek, wygodne łóżko, no raj. A wychodzisz na balkon i widzisz slums w jednym z najbiedniejszych krajów świata. Przedziwnie się czuję. Ależ się dzisiaj pięknie jedzie po mieście. Zero korków. Pamiętali, żeby Dzień Święty święcić. Spróbowaliby zapomnieć. Dziś na szczęście, jak widać z okazji trwającego święta Eid al-Fitr, ulice są mniej zakorkowane niż zwykle. Ale co ważniejsze, z okazji tej uroczystości Allah zesłał nam dziś falę przenikliwych chłodów. Temperatura radykalnie spadła do ledwie 30 stopni. Patrzcie, jaka dama z kociczką. Kto by się spodziewał, iż ta niepozorna, niemal pusta boczna uliczka może doprowadzić nas do bodaj największej atrakcji pod względem zabytków w Dace albo i w Bangladeszu. Hello, sir. Tourist police in Bangladesh. Yes. Especially for me. Especially for tourists. To protect tourists. To protect tourists, yes. Bardzo mili panowie. Jest tutaj cały oddział specjalny policji turystycznej. Tylko z tego co widzę, będą służyć tylko mnie. Okay, thank you very much. Zobaczyli turystę, się tak ucieszyli, każdy zaczął się witać ze mną, nie zdążyłem aż kamery wyciągnąć. A właśnie, atrakcja, przecież właśnie przyszło nam ni z tego nizowego zwiedzać atrakcję turystyczną w Bangladeszu. Ta za naszymi plecami konkretnie to Lal Bagh Fort, czyli fort z XVII wieku, który stał się grobowcem córki tego, który go budował, takiego, czyli coś jak Taj Mahal, tylko że w wersji lokalnej. No i na tym się podobieństwa z Taj Mahal kończą. Tym niemniej, jak już tu jesteśmy, no to zobaczmy. You're welcome. Have a nice day. O dziwo, ze wszystkich odwiedzonych w tej podróży krajów, to właśnie w muzułmańskim Bangladeszu kobiety wydają się najbardziej otwarte na interakcje z obcokrajowcami. Excuse me, Yes? can we photograph with you? Okay, sure, why not? No właśnie. Aha, teraz to się głupio zrobiło. Close. Maybe I should step down a little. Done. What is your name? My name is Tony. Tony. Your name? My name is Janek. Janek. Nice to meet you. Nice to meet you. Is it your Eid tattoo? Ha What does it mean? Can I see it? ha. Sure. Thank you. Thank you. Have a nice day. You have your name here, Nadia, right? Yes. A tutaj też się robią zdjęcia z drugiej strony w pokrzywach z jakimiś... No nie są to slumsy, ale brzydkie budynki w tle. Dobra, myślę, że atrakcję turystyczną wyeksploatowaliśmy już do granic możliwości.
Cóż lepszego niż przy Narodowym Święcie poszukać wytchnienia od miejskiego zgiełku na łonie przyrody. Problem zaczyna się, kiedy znajdujemy się akurat w najbardziej przeludnionym mieście świata i wszyscy inni wpadli na ten sam pomysł. Nie jest łatwo znaleźć moment, żeby się szluga w spokoju zajarać. No? Tu mam sobie koleżkę, który łazi za mną od pół godziny, nie mówi ani słowa po angielsku i po prostu pokazuje mi paluszkiem, jeśli wydaje mu się, że mogę coś chcieć, na przykład kupić sobie wodę albo siąść na ławce. O, tutaj jest ławka, to mi pokazuje paluszkiem, że mogę sobie tam usiąść. O. Tak, i jeśli usiądę na tej ławce i mu podziękuję za to, że był taki pomocny, to jest taki dumny z siebie. Thank you. O, dziękuję. A, nie, bo woda jest, więc mnie uratował. No to też mu podziękuję. Thank you. A tu następne jakieś espresso house, jakieś wielkie apartamentowce. I tak to miasto wygląda. Tutaj trzeba się nachodzić, żeby znaleźć właśnie ten street food. To jest trudniejsze do znalezienia niż normalna knajpa, kawiarnia, park, hotel. Do tego to jedzenie jest zazwyczaj tutaj smaczne. Ludzie też są spoko, raczej tacy kulturalni, nie natarczywi, mimo że lubią tam sobie zagadać czy coś, ale w taki sympatyczny sposób. Lot of Bangladeshi people going to Poland. Ah yes, I heard about it. Yeah. Yeah, for work purpose. Yeah, for work. Yeah. But Good country, nice country. Nice country, yeah. Thank you. Bangladesh also nice. Thank you. I oczywiście są też dzielnice biedy, albo nawet nie dzielnice, tylko widuje się na ulicach skrajnie biednych ludzi. No trudno, żeby nie, no w najbardziej przeludnionym kraju świata, w południowej Azji musi być czasem dość biednie i owszem jest to, jak mówię, normalnie tu jest. To jest to norma, biorąc pod uwagę standardy azjatyckie. Pokuszę się o stwierdzenie, że biorąc pod uwagę to, jak jest tu egzotycznie, kolorowo, bo ludzie są inaczej ubrani, są różne te dzielnice biedniejsze, bogatsze, kolorowe ryksze, street foody i tak dalej, srutu-tutu. Jest do tego dosyć cywilizowanie, to znaczy można znaleźć czyste i spokojne miejsce, żeby odpocząć. Można znaleźć, może jest to dosyć trudne, ale da się znaleźć niedrogie i fajne miejsce na nocleg. To pokusiłbym się o stwierdzenie, że to miasto mogłoby być świetną... Zapiłbym się. To pokusiłbym się o stwierdzenie, że to miasto mogłoby być świetną destynacją podróżniczą. Gdyby nie radykalne islamskie normy obyczajowe. Normy surowo zabraniające frywolnych rozrywek, takich jak picie alkoholu, a już rzecz jasna tym bardziej umówienie się z miejscową, nowo poznaną koleżanką na piwo i gin w ukrytym barze. Takie zakończenie pobytu z pewnością zapadłoby na długo w pamięć każdemu odwiedzającemu Dakę. No ale to przecież niemożliwe, więc trudno, ta scena nie działać naprawdę. Jeśli Ci się podobało i chciałbyś lub chciałabyś pomóc jakoś w rozwoju kanału, to pamiętaj, że kliknięcie subskrypcji, łapki, dzwoneczka, napisanie komentarza,
udostępnienie. Na pewno bardzo wydatnie w tym pomogą. Jeśli z jakiegoś powodu Ci się nie podobało i masz gdzieś, czy kanał kiedykolwiek się rozwinie, to i tak zapraszam na następne odcinki. Może zmienisz zdanie.